Ebare yó nizor koumor hókor jomaatore tobah de borbad hone goijjé, hone goráiye, yiánor mutallek añí onoráre ekkán ekkán buzái dile onorá buzí faribá. Yar age onorá deikkíyo. Sobut ókkol aijjó social mediar maze, online or maze aijjó asé hín. Tóile Europe, Amerikar maze zará Rohingyar activity gorér hoór, ítara Amerikar loi de asé lobby gorí Rohingyare politician loi kelaiyóre, ziíne hók loi di buli hoiyóre de asé, Rohingyar loi ham gorír buli hoiyóre, ziín Rohingyar hono mocuwara sára, tará nize nize leader hoiyóre de asé, ziín politics loi kelar. Ítara Amerikar loi uddá miliyóre ham iín goijjé de honnín, ei nizor Rohingyar koumor hókor jomaatore aijja foijjonto hatta Ataullah, Hafez Ataullahre, hé, dóri félai de, ó gereftar goijjé de uddá, ódode ítarar mocuwara. Onoráre ekkán gorí buzái dile buzí faribá. Ítara yar age hoóilde ítarar zuban aijjó asé. Sobut dehábar dóile sobut iín bekkín document sobut sáte iín bekkín asé. Ítara zetór maze hókor jomaatore hono hálotor maze de asé hítarar fokke gorí no farer. Buijjó né? Bout ítarar loi mocuwara goríbolla buli ítarar bout dawot ókkol dil, hókor jomaate hoódde hondilla, Ataullah sábe hoódde hondilla, añí tuáñrar hátá no aiccúm, Allah, Allar nobi hoóide tóre kobor aiyóre tuáñra ham yián goró, mili zuli añí kursi no sai, lekin ham Allar waste goró, Allah, Allar nobi hoóide tóre kobor aiyóre goró. Goille híyanor maze, añí híyanor maze razi así de, lekin tuáñra hoódde híyan loi añí razi nái. Íbare birai no fare. Tóile birai no farar ítarattú ki gorá foré só? Foila cúrur maze ki goijjé só? Mog bagi hono dino Amerikar foijjonto foóñsi no faittó, no fariyó. Buijjó né? Mumkin no faittó. Rohingyar activist ókkole keén goijjé? Amerikar loi letfe gorá dile Mog bagi loi híba Amerika, ya Rohingyar murubbi ókkol. Sobut dehábar dóile sobut baina dile saf onorar monti. Bangladecor maze United Nationor Antonio Guterres di felail de Rohingyar, ó itarar mocuwara loiyóre Amerikaye di felail de hare Antonio Guterresore. Kiyólla di felail de? Mog bagi loi letfe gorai dibolla. Foila cúrur maze saiya, iín gidiyé hone nizor Rohingya koumor murubbi din politics loi kela hoór hítara. Buijjó né? Iín ítara Rohingya koumor bálai saiya. Foila cúrur. Híyan de asé kamiyab no óiyo. Mog bagi loi letfe gorai diya foré de híyan de asé kamiyab ói no fare, híyan Mog bagir fúañti miliyóre Amerikaye Arkan foijjonto gúri saiyé. Eçe Amerikar de asé himmot no de, Caina asé, zaga óiye de zoñla zaga, far iín maze zoñla asé. Buijjó né? Eçe yar age yó ziti no fare, añí yar age bout bar hoi de asé, Vietnamor lorai maze Amerika 12 bosór fiça háiyore, Amerikattú dá foijjé. Tóile Bormayo Vietnamot dóilla zaga, fahari elaka, zoñla zaga. Ítar eçe hín no solibó de deki. Ei Rohingyar activist ókkol añctho zon na hozon mataiyóre direct zuwa diba lage. Añí eçe tuáñrare ei hátiyar dóriyóre tuáñrar hók loi di no faijjum, tuáñrar ham tuáñra goró goi. Lekin añí tuáñrare háiddo di faijjum, modot gori faijjum, héddur hoiyóre duñrai di. Tóile aró ki goijjé só? Tóile emotto Rohingya koumor activist ókkolottu hókor jomaat ibare toba gori diya foré. Foila cúrur maze goijjé de Fortify Rights loi de miliyóre terrorist toraibólla ziyán fura duniyar hono criminal court udda no hoó. Amerika udda no hoó aijja foijjonto Rohingya koumor ziba ARSA asé, iba terrorist tara aijja foijjonto no hoó. Itara keén goijjé? OIC diyóre hotá yián hoó bái, halloi Fortify Rights loi de miliyóre, Fortify Rights loi de mili, OIC diyóre hotá yián hoó bái. Tóde iba terrorist group buli. Lekin hálake zattú terrorist hoór itara aijja foijjonto no hoó, no hoibo itara. Kiyólla hoibar Rohingyare genocide goijjé, Rohingyar hók olla lore de yián tara zane. Lekin nizor koumor murubbi zara asé itara, ibare terrorist tara bole ki goijjé, foila cúrur maze OIC diyóre iba terrorist group hoó bái. Dusra motto OIC ziba banaiye ARU, iba iye de asé, ódode Bangladesh loi de miliyóre zero point or maze maijjé. Iín bekkún onora deikkó de hotá hoiddé aiyé. Zero point or maze mari bade yó ARSA re toba gori no fare. Tóile itara to foros ói giyói. Ibare toba gori don. ARSA re toba gori don. Zero point iba mari bade yó toba gori no fare. Yar bade ki goijjé só? ARSA r bútore, ARSA r bútore ziín de asé zimmadar ókkol accíl, zendilla Abu Anis tara. Abu Anis tarare beci beci thiañ diyóre manúic ín murami ókkol ín besa giyé de. Zendilla Iranor maze goijjé hotá yián uore aiyé iya. Iranor ibá só, ei Musa Atkode Sormala ite zendilla goijjé, thiañ di besa giyé, héndilla ARSA r zimmadar accíl de. Ataullah Dhenat accíl de. Abu Anis, Abu Anis hoódde ítara besa giyé, ítarare kini félaiye hone, e Rohingyar murubbi íne. Kiniyóre ítara diyóre, ítarar location ókkol loi de, foila cúrur maze zero point maijjé de, ín dehái diyé de hone, ódde ódde ei munafek ítara. Ítarare beci beci thiañ ókkol diyóre kinné. ARSA re tobá gorí dibálla, honnot táke, ítara honnot ki asé, ín bekkún ítara dóriya hásil goijjé zen. Iranor maze iti zendilla dahái diye, Iranor kúfiya ham giya ókkol, factory ókkol, ei Musatta, endilla. ARSAr ziba zimmadar accíl, zimmadar kuwalaiyóre, Ataullar denat kuwalaiyóre, Abu Anis tara hozzon ítara miliyóre, ei zero pointor maze asé, e dahái dilo de mara bailo de, itarar hotá loiyóre. In munafek ókkol, ibar bora boijja munafek, Rohingyattu yó asé diyan, Rohingyar hókor jamaatottu yó asé diyan, añí dahái di de onorare. Foila cúrur maze tara zori, zero pointor maillo. Yar bade aiyó. Ataullar de asé, bout dhoilla boilla gorí, Mog bagile military, Rohingya fuain ókkol diyóre Ataullare maribálla hóbor maijjé, Arkanor bútore zai uddá. Héçe yó ziti no fare. Ataullare kissú gorí no fare. Buzó né? Tóile itarar plan ettú félai giyé goi. Ar motto Amerikare Bangladecor maze aníyore, yar age hoiyí añí onorare. Amerikare Bangladecor maze aníyore, ARSA re de asé Bangladecor hókumot bodoli giyé goi, tolle añára lettu gorí ham goijjón de, enen de asé, alu ókkol di, lalsi ókkol diyóre de asé, Ataullah sábe tará lalsir maze ranna hoi, aiyóre de asé, dóra foijjé diya, dóilla diya antiya. In bekkín munafek, in zori óilde. Amerikaye, Amerikare, itara, Rohingyar activity ókkol de, itara de asé, ei lain in dahái diyóre, hami goillé de, Abu Anis tarare tiañ diyóre kiniyóre, beci beci tiañ diyóre, manúic in besa giyé. Buzó né? Itarar mosola hami bekkín ói aiccé de. Tóile, Ataullah sábore bon goráilo de, Bangladecor hókumot bodoli giyé goi, aiyó, tuáñr loi añára uggúa, tuñí zendilla hoó endilla goijjúm, en hoiyóre, mitinor mazé hamiyan goijjé de, Ataullare bon goráiye de. Bon gorí baade yó, ítara kamiyab no óiyo, ARSA tobá no óiyo, ARSA agottún aró strong beci ói giyé goi. Dekór Modinar maze hondilla gorí tara juddo jihad gorér. Tóile ítara de asé ehón plan ore firai di félaiye. ARSA de age aijjó baki táke, ítara demak maze uán no aiyér de, Ataullare bon goille ARSA tobá no óibo de yián tara demak no aiyér. Ítara buijjé de Ataullah ekzonore mari félaile, hé, ekzonore giya gorí dile, ar Ataullar tonzim de asé, hód bohút tobá ói zaibo. Hotá yián yar age Abdur Rashidor mukóttu onora fúinno. Añí banai hoóidde no, añáttu subut asé, añí dehái faijjum. Abdur Rashid ye nize baze hoiyé de, Ataullare dóri di félaile, giya de asé, dór horai mori zaibo. Yián hona hoiyé de, Abdur Rashid hoiyé de. Ataullare dóri baade yó, ARSA agottún aró strong ói tarar plan program banai de hín de asé, fél ói giyé. Tóile ehón ar ki awas fúna zar? Ehón ar uggúa plan loiyé. ARSA zimmadar ókkol úciyar. ARSAr zimmadar ókkol úciyar. Ustad Khaled sáb úciyar. Ar de asé añárar Burhan sáb, Sher Burhan sáb, úciyar onora. Onora úciyar. Onorare ya uggúa ítara alu der, íba ki zano né? Hoó de añára ceasefire goijjum. Larái tiya goráiyum. Mog bagire marer de yián tiya goráiyum, hoó de. Larái tiya goráiyum, tuáñra ki sódde? Aiyó, ek platform maze boiyóre, añára mili zuliyóre de asé, insáfor uore mamela yián gorí, en hoi, onorare ya uggúa alu der, ibá lozbo biya hon eçé, awas yián fúna giyé ya, guruf maze. Ki hoó de, hoó de añára ceasefire goijjum. Tuáñrare matai de aiyó. Ibá óilde sobse boro ahéri plan ítarar. Kiyólla yar age zedún plan goijjíl zero point óite loi, hé, Bangladecor hókumot bodoli giyé hoi Ataullare de asé, hé, ei mocuwara mataiyóre de asé, bon gorái. In hono ekkánor maze zodi ítara, ya, kamiyab ói no fare, fél ói giyé goi. Tóile ehón zibá noiya gorí plan loi ibá óilde ceasefire. Larái tiya gorón. Mog bagire marodde, military marodde, hín tiya gorón. Buijjó né? ARSA ida asé, larái gorodde, hín tiya gorón. Tóile ítara añára milai diyum, añára de asé ek platform maze aiyóre añára bekkúne mili zuli ham gorí, en hoiyóre, hú ítarare dóri félla. Ebbar ARSAre gujjattú ekbar mulattú dóri félai félla. Ibá óilde ahéri plan, in hattú loiye malumat, Rohingya hókor jamaator fúañti, Ataullar apna kuwalail de, Abu Anis tarattú, munafek ítarattú, in malumat ókkol bekkín loiye de. Buijjó né? In goijjé hone, goráiye hone, Rohingyar murubbi ókkole Amerikar uddá matai aní. Buijjó né? Zendilla oinno decor gorér, hás gorí Iranor mamela só. Ei Musatta hoó de iti. Irane tobá gorí de de, diya bad de iti. Lekin Allar hókum no óile honodin tobá gorí no fare. Buijjó né? Te añí yián tuáñrare example deháiyore. Nizor koumor hókor jamaator ekkán úciyari de bazi ókkol. Mumikka. ARSA tonzim, ARSA tonzimor de asé zimmadar ókkolore zodi onora loi meeting gora fore, aiyó, añára de asé ceasefire goijjum, larái tiya goráiyum, mili zuli en hoi, ze hono party, Rohingyar hono murubbi ók, oinno party ók, oinno tonzim ók, oinno dece ók, zodi onora matat dóile, onora honodine no aiccó. Onorattú siyasotor paaror maze, politics or maze kela fare de, héndilla maher ókkol lagibo. Age no tákto dóileyó, ehón zorurot óiye. Onora nize baze hé boithok no aiccó, onorattú héndilla manúic zodi no tákto dóile, onorattú toiyar gora foribo. Hás gorí ARSA re hoiddé, ARSA zimmadar re hoiddé, añára hono zimmadar no, añára supporter ókkol. Añára hókkor sáñt dói ARSA buli no. Ar hono zomaat zodi endilla Arkanor zominor maze hókkolla buli loródde óile añára ítarar fúañti así. Añí yar age hoiyí, ehóno hoiddé. Buijjó né? Hás gorí Arkanor zominor maze hókkolla loródde Allah, Allah nobiye hoiyé de torikar uore aiyí dekí diba ARSA. Étolla ARSA re hoiddé. Buijjó né? ARSAr hono zimmadar re tuáñrar loi añára boitók goijjum, ceasefire goijjum, aiyó uggwá naleme guri en hoiyé de matá dóile ar bilkul no aiba. Tuáñra to hámaká zafor dóile. Onoráttu siyasotor faáñr maze kélai fare de, politics dóri kélai fare de, lobby gorí fare de duniyar loi, héndilla manúic no táile onoráttu bana foribó. Onoráttu bana foribó. Onoráttu hámaká laibo in age zaiyóre. Hás gorí ARSA tonzimor zimmadar ókkolore hoiddé. Onoráttu politics dóri kélai de duniyar lobby gorí de, fare de héndilla manúic zodi no táke dóile onoráttu ehón bana foribó. Lekin tar bade yó hono boitókor maze, hono ikkar dawotor maze, hono ceasefire nai, hé, hono ikkar loi onoráttu lettí gorí ham goríbar nai. Zattú mone hoó zará Allah hedayet goijjé onorá, ítara nize bái zaiyóre onorár loi Arkanor zominor maze zaiyóre lettí goríbo de. Onoráttu bar gorí neile hono zagat zai, ítarar loi mila no foré. Milibólla onoráttu politics loi kélai zane de, politicsor mahér ókkol, héndilla duniyar loi lobby gorí zane de, héndilla mahér ókkol onoráttu lagibo, zine habose de holome, politics loi kélai fare de, héndilla manúic, héndilla manúic onoráttu toiyar gorá age no, nai de óileyo onoráttu toiyar gorá foribó. Yián óiye de añár torfóttu hás gorí hókkor jamaator murubbi ókkolore message, ar fura Rohingya koume buzí faribá. Rohingya koumor zubanor maze ekkán mesal asé, góror undure góror bera zodi háçe dóile bera than no dóre. Hotá mesal in buzurgo ókkole hoiyé de hotá. Kuran hádisor hotá no óileyo in buzurgo ókkole hoiyé de hotá. Hé mozin bout hoiyé cida añára dekí. Lekin baki in de bekkún Allar hukum, lekin Allaye insanore kolomor zoriya elóm cíkai de, yiánor zoriya insane bout kessú gorí fare. Gaibore Allah bade honikka no zane, lekin Allaye insanore kolomor zoriya elóm cíkai de, elóm híne mumkin 10 bosóror ki óibo de hín báfi fare, buzí fare. Etolla hoóidde, onora meherbani gorí Allar waste, hás gorí ARSAr zimmadar ókkol, hono kiyé zodi onorare aiyó añárar fúañti boiyóre mili zuli ham gorí hoói zodi matát dóile hono mikká onora no zaiba, zodi hámaká zai fore dóile, onoráttu politics loi kéla zane de héndilla maincór diyóre ham gorá foribó, mahér ókkol, onoráttu habose holome duniyar loi lobby gorí zane de héndilla manúic, onoráttu age no táke dóileyo ehón lagibo, mumkin wokto óiba aiccé. Tar bade yó onora nize baze hono boitókot no zaiba, ze golti Háfez Ataullah sábe goijjé héndilla golti onora age zai no goríba. Allah bekkúnore hefazot gorouk, hókkor jamaator Allah hefazot gorouk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.